Mauliate godang ma tutu tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Tongtong mangalean ari na uli di hita saluhutna. Hipas hita tutu ro sian undung-undungta be. Suang songon i ma di ulaon na taparhalas di bagasan tingki on. Tangkas do tutu naung dipaihut-ihut hami. Mulai sian pandohan ni raja i, raja ni huta, i ma Raja Panise. Alai jumolo hami tongtong marsantabi tu hamuna hula-hula nami. Molo pe annon adong hupasahat hami di angka hata ni natua-tua na mandok, hami marsantabi. Songon ganti ni tangiang do na huhatahon hami. Jadi na balga ma tutu taparhalas di bagasan tingki on, i ma di naung tubu tutu sada dakdanak boru, i ma di hula-hula nami, i ma tutu dipatupa hamu do tutu di halalas ni rohamuna. Diontang hamu do tutu di angka raja ni huta, suang songon i hula-hulamuna, nang tulangmuna saluhutna ma di angka raja ni tuturmuna na mangkaholongi hamuna. Jala nuaeng pe tutu di naung simpul hita marsipanganon. Asa saudara ma i tutu tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i, sipaneang holi-holi tu hita saluhutna. Hata ni natua-tua ma tutu dohonon nami, sititik ma sihompa, hot ma i di langguna. Molo pe songon i tutu singkat ni naung tapangan i, sai ditambai Debata ma pasu-pasuna. Suang songon i ma di lae niba, i ma Bapak Sibutet nang di, ai songon haduk do nangkaning di angka partuturan on. Molo di ombas on marboru do iba. Nah, jadi angka i do na nidok ni natua-tua, runduk ni eme inna gabena. Jadi nunga tutu tung balga na taparhalas i. Jala ditangihon Tuhan do tutu di angka tangiang ni hula-hulanta, nang suang songon i nang angka raja ni huta. Di angka ari-ari naung salpu i, i ma di na mamungka rumah tangga hamu. Nunga marboras be tutu i ma di angka tangiang ni situan na torop. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Pir ma tutu parsambuan ni si Sibutet naung pinasahat ni hula-hulamuna nangkaning parbue pir. Gabe pir ma tutu parsambuanna, gabe jogi nang pamatangna. Asa sitongka ma tutu i panaitnahiton tu joloan ni ari on. Suang songon i ma nang di lae niba. Sai dipasu-pasu Tuhan ma tutu na niula ni tanganmuna tu joloan ni ari on. Sai angka tu hipasna ma hamu di na laho marburu-buru anggi niba i. Asa boi tutu hamu i ma di na laho pasingkolahon. Asi ma tutu roha ni Tuhan, gabe anak na bisuk ma tutu i. Na olo gabe to mangihuthon di angka poda ni natua-tua. Suang songon i nang di angka tangiang ni hula-hula, nunga andorang so sahat tu hula-hula, asa tongtong tutu diboan hamu di tangiangmuna mangolu. Asa gabe anak sipaihut-ihuton tutu tu joloan ni ari on, anak boru na bisuk. Na olo tutu manangihon di angka poda ni natua-tuana, tarlumobi ma na mangihuthon di hata ni Tuhanta. Jadi songon i ma di hata pandohan nami, dohononku ma di hata ni natua-tua na mandok, asa bulung ni bulu godang ma inna tutu tanggo ma i pinangaitaiton. Asa simbur magodang ma tutu Sibutet, jala sitongka ma i panaitnahiton. Asa tubu ma tutu tambinsu marranting sian dangkana. Naung tu gabe ma tutu Sibutet anak na bisuk. Jala tongtong ma martinodohon anak. Asa sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu bontean di Tigaras. Nunga sahat tutu tahalashon, i ma di na mangkaroani manang na tapaholi sibuta i. I ma disaksihon natuatua ni huta, tarlumobi ma di angka horong ni hulahulamuna. Ba sahat ma liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Ba sidok boti ma hami, ba pinasahat ma partingkian on tu hulahula i.